Ngikubingelele mbukele emsakato wakho eSwatini TV. Themkosi Mbuyisa mbukeli, ngiyakubingelela, ngiyakuvusela, ngiyakwemukela mbukeli sehlelweni mbukeli litsini libandla. Leli mbukeli lihlelo lakhona sibuka khona indzaba yetenkholo, sithathela khona embhalweni lokulive laNkulunkulu. Ehlelweni ke mbukeli ngiba nabo bafundisi noma ke bani labaqeqeshekile ngato tindzaba tetenkholo. Bese ke mbukeli siba nesihloko, bese abafundisi bami bayasichacha lesihloko. Bukela, ngithathe lethuba ngikubonge lapho ekhaya kusibhalela, kusipha nje tihloko, nekusikhuthata. Awu, siyabonga kakhulu mbukeli nekusibukela nje mbukeli kwintfokoto lenkulu lelihlelo leli mbukeli. Na ungekho wena ngeke khona ukuchubeka lona. Mbukeli ke solo ke sichubeka nawo senyangeni yabo bomake, sichubeka nayo indzaba tabomake. Namhlanje sithi asesibuke kugcotshwa kwamake ebandleni. Sithi nje asesikubuke nabo bafundisi bami lebenginabo evikini leliphelile. Bakhona ke nalamuhla, ukhona Dr Samuel wakaDlamini usuka lapha ebandleni lase International Mission Center, bese kuthi angithi Missional Center, kade ngithatha la Mission Center lisemoneni kabanzini. Akahambe yedwana dokotela, uhamba na Rev ME wakamamba usuka lapha eSipocosini eTemple of Christ. Angithathe lethuba ngivusele, ngicela ngawe Nkosi. Cha, siyabonga Mbuyisa, sibonge, sivusele wena, sivusele ababukeli. Siyabonga ukuthi sibe khona futhi kulehlelo lolukhulu nalelo mnanzi kangaka. Awu, amen. Vusele dokotela. Awu, uyabusa Jesu Mbuyisa, nakuye umbukele ekhaya egameni la Jesu. Awu, amen. Asivele singene kiyo indzaba yekugcotshwa kwabo bomake. Ngicala ngawe Nkosi. Ngicale ngadokotela. Bokugcotshwa bomake dokotela. Kuthi ngabe vele liBhayibheli liyayivuma yini, liyamvumela yini ukuthi make angagcotshwa ukuthi abe ngumfundisi esontweni? Kugcotshwa kwebafundisi kude tincabekelwane nemincabo la kuncatshwa khona kuthiwa hayi, akungabi ngwesifazana kube ngwesilisa, kuthiwa nje lo muntu akabe nelibito, akabe ngilonga sanza akusumlo sanza kuphenduka, akabe nesikhathi, ngoba sithatha le 1 Timothy chapter number 3. Mawubuka leti mpawu lapho tiyafanana netema elders, tiyafanana netema deacons, kwekuthi vele lo muntu kufuna ukuthi abe nanathi impawu nati, akunenzaba ukuthi ngwesilisa noma ngwesifazane. Njengoba sasikhulumile ukuthi ecaleni size singene ekuthenini kube ngathi kuyadaluleka ngiloko ukuthi sisuka le Old Testament la khona bomake bebeta ngemuva etintweni taNkulunkulu, kuhamba bobabe embili, but yayingasho iBhayibheli ukuthi vele nguloko lokungona, ngoba umuntu ngumuntu whether esilisa noma ngwesifazane, solo ngumuntu. So kugqotshwa ke masikhuluma ngeordination, yini ordination? Ngoba lo muntu awudidwa ngiloko nje, mawuthi umuntu uyam-ordaina usuke basically umcertifya kwekuthi lokulaka kwentako akwente officially, so that mabe niyamthuma aya la aya khona, mabangathi ubuyaphi wena, uthunywe ngibani, angathi na certificate, nga-ordainwa nginalibandla nale, ngiphethwe ngibani, ngiphasa nalibandla nale. I-ordination yaloko ide ukuthi mhlambe ilethe ligcobo lolusha noma ilethe inembele nje kudinga ukuthi size sihlabe tinkomo te-ordination. Yes, because usuke nje kwekuthi nyalo lo muntu sesiyambalula noma sesimbeke ebaleni kwekuthi lona ebuholini nasigaba sakhe. Ungagqotshwa ugcotshelwe igift yakho yekuthi losebenza ngayo, ungagqotshwa ugcotshelwe umsebenzi lotsite. I-elder, i-deacon iyagcotshwa, umfundisi uyagcotshwa, umpostoli uyagcotshwa. Akamanje umuntu amile sive ukuthi sowulapha, ngiyoke kufune wagcotshwa ngibani, lusho ukuthi wanikwa ngibani license. Hey, ngiyayithanda lento lenzaba lena, Rev, usetayifakaza nje nawe lapha. Ngiyayithanda ngoba labaningi bafundisi, baprofeti, bobani bani bathi gcobile, ukhanza ukuthi umuntu so wavele nje avuka sangumprofeti. Mhlambe ungayifakaza nawe lenzaba yakhuluma ngayo dokotela baba. Kumcoka kakhulu kuordainwa, ngoma ungwesilisa ngoma ungwesifazane, ungumfundisi nje wagcotshwa ngibani, ngoba awutendi kuba ngumfundisi, uyentiwa le ordination. Njoba asho dokotela, so unikwa ilicense, unikwa emagunya ekuthi hamba uyoshumayela. Mhlambe lokunye ngangeta lokuthi lubito lokubitwa, uNkulunkulu akakhethi nakabita umuntu, ngoba lubito luvela kuNkulunkulu, luvela emazulwini. uNkulunkulu uyababita besifazane, uyababita besilisa. So uyaya ke kokugcotshwa. Ko-certifywa, konikwa emagunya lapho kutofaka khona titifiketi nani nani, ngoba kuletinye tindzawo, mina njenga ngiyakhumbula nangihamba ngiyofunda eMalawi, ngabe ngihamba ngebhasi ngisuka la kaNgwane, ngabona ngengce ema-Boragate la ngi-7, sihamba singene, bebafike bakubute ngithi mina ngingumfundisi, ngisuka kaNgwane, bathi usho ngani ungumfundisi? Nje ufuna ukhiphe Nenhlanhla ke bangentela naba bobo dokotela ilikhadi leli ID, leli license elibhalwe International Minister Assemblies of God ordained pastor certified. Ngikhipha lona, bathi awu nembolo ungipastor, indlula. Dlula. Yabona siloko sikuwe. Sengisho ukuthi ke kwalokho, otherwise iordination ifakazela lubito kucala, lolubito kufana neBible school. IBible school ayibiti umuntu, uyakofunza ukuthi lisondvo utalichuba kanjani, ngoba lisondvo alisiyibhizinisi but lifana nebhizinisi, kune-administration, kunani nani. Uyofunza tindlela tekuthi lelisondvo utalichuba njani ngekwemigomo, ngokwema-principle, ngekwe-administration, hhayi ukuthi bita umuntu. Lubito uyalithola ungwesifazane, uthola emazulwini, bese soyahamba kuya esikolweni seBhayibheli, bese soya-ordainwa. Sonke siyafanana njengoba waveta dokotela ukuthi sonke singu-Adam, sonke sikhona lapho, wesilisa, wesifazane, singu-Adam, sibitiwe uNkulunkulu, siyafanana sonke ngekwevelo, ngekwesindvo, nelomsikazi une image kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. I-ordination yebese futhi lokunye lekusita kuwo kwekuthi inika libandla le opportunity yokuthi likuhlole, likuvethe, kwentiwe le vetting, ngoba yendiwa eku-ordination. Umuntu aka-ordainwa nje ucale kuthiwe it's a bishop elect noma pastor elect, lokusho ukuthi usengabe ngumfundisi ngilosakhethiwe. Libandla bese liyahlola ngakunye uyaqualify yini, uyaqualify ngoma ka-ordainwa umuntu, lama elders ema la ngembili avume athi vele ngithi esimvumako. Akasukelwe nje indvodza lapha eceleni yodwana bese seyithi yamgcoba. Libandla funa lithi yes, silibonile ligcobo lwalomuntu lusebenza, ngakho sesingamnika emagunya ukuthi angasebenza labe ngumfundisi, abe ngiloko, abe ngiloko. Libandla liyebutwa imibuto, vele niyavuma, vele ndamhlonipha, vele ndamsekela leni, ngoba selinikiwe leli thuba ukuthi limhlole. But lona lotaba self appointed yena uhlolwe ngubani? Ngubani? Uhlolwe ngubani? So i-ordination ke isita ngaloko ukuthi inika libandla la Kristu leli thuba. Manje ke inkinga ke labanye abasakwendi kwakona lokho, so nje angabuka kuthanze ngoba uyamsekela noma ngoba uyamhlonipha, so uyakuphakamisa, uyakugcoba, akakabuthi nakuma elders lo muntu lona uphila njani, lengingakwadi yini, lengingakwadi ngaye, ahlolisise ekhaya uphethe njani, umndeni wakhe uphethe njani, umkakhe umphethe kanjani. Umuntu usashaya umfati wakhe kodwa uyam-ordaina wena, umbeka lapha yena. Ngiyabonga kakhulu bantu labadzala, ngiyabonga kakhulu dokotela. So ichazile dokotela mbukeli lendzaba ngisuze isikhathi, siyabuya mbukeli ja khona titolo, hlala nathi ungahambi. Sehlelweni mbukeli lithini libandla, ngiyakwemukela lo thakavula umsakazo wakho Eswatini TV. Sithi nje mbukeli sibuka kugcotshwa kwabomake lamuhla. Le lapha mfundisi, siyayisibone nakugcotshwa babe ukuthi abe ngumfundisi, uyaya hambe namakwakakhe naye bamgcobe, angathi noma basuke bamgcoba naye make, but uba lapha phambili naye, kuthiwa bayagcotshwa. Kwente kanjani la ngesikhathi kugcotshwa make? Uyabidwa yini babe naye ukuthi butomsekela babe sekele makwakakho? Cha, ngumbuzo ne-observation lenhle leyo Mbuyisa. Bekumele ukuthi ngoma ngakugcotshwa lubito lehlele kumunye wabo, lwangahlela kumunye wabo, bekumele Bekumele. kuthi nalo babe abe khona, Abe khona. athandazelwe njengoba batawubambisana. Angathi letinye tinhlelo tenta njani, kodwa nje umuntu bengakuveta akukhuthate lokho kuthi either ngoma kugcotshwa lo akabe khona kithi nje vele, ngoma ngangilomake lo babe akusilo lobitiwe, ufuna abe lapha eceleni na athandazela, ngoba lo mcondo uthi batawubambisana. Ungaliphatha njani libandla wehlulwa likhaya na? Yabona, kuphatsa likhaya ngilenye i-qualification letakwenda ukuthi ukhone kuphatsa liningi lebantu. So siye sikhuthate ke lokuthi vele lo babe either ababe khona bathandazelwe, ngoba kusho ukuthi make nakabitiwe nababe songumfundisi, ngoba utokhanda usakaluva yena libito. Akaluva, ya. Umuntu nje waNkulunkulu lo tawusupporta umsebenzi, ungisomabhizinisi ngoma uyini, but uyawusekela umsebenzi ngaleyo ndlela lasuka usebenza awusekela ngayo. Kusibulele ke futhi lokho, azi lo mcondo lona le ideal situation libandla vele lenta kanjalo, licabanga ukuthi nalabantu bayakubona lokho, but lese sikubonile through experience, kusuka imisindo, sowufile babe nangimake sowusele, sebathi labazalwane sebatshela lo make, yemake, Thatha. Thatha over wena, angithi wawukhona maka agcotshwa babe. So nawe wagcotshwa Wawulaceleni. nawe. Yes, ngiyayithanda leyo nto. Wagcotshwa phela nawe ngoba bowukhona la celeni makagcotshwa babe, yethu kuba seceleni kwaku for the sake yokuthi ifamily lena batawubambisana, bayasekelana phakathi. Sigcoba lo make makungulo make, sigcoba lo babe makungulo baba, sikagcobi lo make. Mangabe lo make uyaqualifya naye, Ukugcoba. akuphumele ebaleni, agcotshwe naye, agcokiswe ngendlela yakhona, kube semthethweni ukuthi ugcotshwe njengemfundisi, njengempostoli, njengani, ngaleyo ndlela leyo, ngoba ume yedwana naye mina sesiqhamuka ku-ordination. Awu-ordain i-couple, u-ordaina umuntu. Priscilla nje abehamba nabo Paul, a-active kakhulu yena, afundzisa, enta konke. Lo Aquila, indvodza yakhe, iyamsekela, iba la eceleni, but kuyatiwa ukuthi lo mfundzisi ngibani, ngiPriscilla ngaleyo ndlela leyo. Ku-clear, ku-straight, ngisho babitwe eBhayibhelini, awunowuva kuthiwa Aquila na Priscilla, kuthiwa Priscilla na Aquila always. Calwa Priscilla ngalo. uhamba phambili. Ah, calwa Priscilla ngalona. na Aquila ngoba Lo lobitiwe. vele ngilona lona lobitiwe. Lona uyasekela lona. Lona uyasekela lolubito ngaleyo ndlela leyo. So kuyingoti uma ngabe sinemcondo wokuthi wo njalo kube bobabili sesiba ordained bobabili, bese emva kwalokho kusuka umsindo vele, bathi awuthatha gogo, libandla ngelakho vele, ngoba Angakhona. bogogo ke balicedzile ke libandla, Balicedzile. ngoba akathi lutho, azange sakashumayela, azange sakaleader, azange sakaye Bible school. Le ndoda yakhe beyiyele Bible school, Engam-instruct, yena engamfundisi. akazange. And bese uthi buta ke ukuthi ingabe nje general senta njalo yini vele? Uma ngabe ngihamba ngiyograduate mina lapha e-university, ngithola i-BA, nemfati wami uyayithola yini? Ngeke ayithole. Mangabe ngingimanager lapha ku business mine, ngabe labantu lemsebenzi bahle bayobuta kumake yini kumkami? No. Ena ngumanager, ngimlo manager, ngimlo Futhi asimhloniphe manje. But akusho ukuthi nokugcotshwa. naye so ngoba ngabe kodwa utaba la celeni kwami ukhona, but wehlukile ngoba akusiyi calling yakhe, akusiyinto la Cha, ordained. Ngiyabonga kakhulu dokotela, ngiyabonga nje ukuthi uyi-unpack le question kabanti. Ngiyafisa lapha, Rev, kuthi nangabe make mfundisi sovele sawungena ofisini lakhe lefundisi, naku ke sekuchamuka babe nje wasesontweni utawufuna lusito, ufika amsite njani kodwa yena angimake? No, uyamsita mhlambe sekungena lapha ekufundziseni lelibandla. Angamsita aye kuye depending ukuthi utangani, ngoba kwayena lo babe longase umfundisi kufuna na ati equiphe. Ati-equiphe, Njengoba sisho nje nakugcotshelwa babe, sithi make mfundisi ngumkhokheli, uyakhokhela, uyasida, so naye lo babe kufuna ati equiphe. Atokhokhela atibeke naye. ezingeni, ngoba vele lisondvo siyakhutsata lokuthi nililuse nobabili, kubonakele nasibuka ukuthi lokuthi nehlukane, lo mfati aluse libandla le nandvodza iluse libandla lelinye, ningaveli nobabili esontfweni tsite, kuyadibanga tinkinga, ngoba nanivela nobabili labo babe lasontfweni batakhona ukuthi identify nababe namake, lo sabako kuya kumako uya kubabe, lo sabako kuya ngala uya kuya ngala. So kumcoka ukuthi nalo babe ati equip, ngoba funa labanye bobabe bete kuye ngekuthi identify ukuthi indvodza. Angitofuna siluleko, akunamcabo. So naye akati equip ngeknowledge, afunze, ngoba sho ukuthi ungumkhokheli, uyabona ngithi Ungumkhokheli. Ya, sho nafuna akhokhele. So ke kumcoka, but all in all ngiyawugcizelela ukugcizelwa ngidokotela. Bengingathi mina lamasontfweni kubalingani bami, njengoba nje ngilapha nami ngiyeva la ku spirit sami. Le angathi ngesiswati le hierarchy la isontweni ukuthi ngibani lo, ngibani lo, ngibani lo, ngibani, I think is very very important. Kube clear. Kube clear le lama ordinations asiwenteni lamasontweni, ngoba nasahambile umfundisi kuba inkinga nala sontweni. Ukhanze ukuthi njengoba besikhuluma ngalamavesi esikhathini lesina, kune chaos, kune confusion, kuplanelwa tinkonzo ayitiplanelwa kahle ngoba akwatiwa ukuthi ngubani umfundisi wala. Sontweni. Lona lo elder, lo ngishemende, lo ngi-assistant, lo Bathatha yena. Lona lokungibaba wakhe lo mfundisi ugcinaphi? Kune confusion le hierarchy, who is who, ngibani lo, ngibani lo, ngibani, ngibani lo gcotshwe lekuthini, ngibani lo ngetulu kwabani, ngibani lo ngaphasi kwabani. That's very very important in our churches. Ngiyayithanda leyo. Dokotela. Lo muntu uvama kwekuthi nangemake nguye lo ngumfundisi la esontweni, ngabe thina bazalwane kusho ukuthi site yini babe? Ngoba phela kumfundisi kuthiwa ngibabe. Ngabe make masangene waba ngumfundisi ebandleni, ngabe naye sewungibabe yini, noma sithi ngimake, simbita kanjani? Kusho ukuthi site yini babe? Lo mbuto loyo ngitama ukuthi ngiwuphendule ngekwekuthi kufuna sinake ukuthi masikhuluma ngale nto kaNkulunkulu, immediately makathatha le position ye leadership, sim-ordaina la, asisangenelani nebafati nemadoda nyalo. Sibuka lugqobo, sibuka igift lengahambelani ukuthi umsikati umsikati nebulili, umduna ukanjani ngaleyo ndlela leyo. Kusho ukuthi basically mangabe uNkulunkulu angibabe wethu, mangabe umholi umlo submita kuye umbita ngababe lona, noma ngabe ngwesifazane ongibabe, unaye babe. Adala. Ngibabe lo ebandleni ngekwe-culture yethu nangekwelibhayibheli, ngoba leli gama lelithi babe nalithi indodzana, leli ndodzana lisho kwekuthi ngiyasubmita kulo muntu lo, ngithi thoba kuye yena ongibabe, mina ngiyindodzana, whether ngimake lona lo mela lo make lona ongibabe la. Ungibabe la. Into isikwejwayele nangeculture, anti wami ngibabe wami yini, kodwa mase sifike ekholweni bese ngazi ukuthi asayati le nto leyo. Anti nje ngibabe, uma ngikhuluma na-anti ngikhuluma nababe. Ngikhuluma nababe. Yini, hey babe, uyabuka naye vele ungithatha kanjalo, ngiyindodzana ngaleyo ndlela leyo. So akunenzaba ukuthi ukusiphi isigaba lesikanjalo. Ngiyo-ke ngithi-ke awuvele lapho asibuyeleni, ngoba bese laba sebathi-ke site thine babe, ngakho sebafuna kuya kulo babe longakabitwa, bafuna indoda kaNkulunkulu kuye, kanti phela yena yebo usekela make, kodwa angeke abe nalolu gcobo, angeke abe nale lwati, angeke abe nale wisdom lela kulomkakhe. Amen. Ngiyabonga kakhulu dokotela ngenxa yesikhathi. Mbukele ekhaya, siyabonga kakhulu. Hlala nathi ke mbukeli, lapha siyabuya sijika khona etitolo, ungahambi. Sehlelweni mbukeli elithini libandla. Ngiyakubukela thina kulo msakazo wakho eSwatini TV. Sikhulumisa nje indzaba yokugcotshwa kwabomake. Siyayikhulumisa le ndzaba lena mbukeli, iyashisa, iyashisa kakhulu. Ngiphethe abantu labafanele. Rev, sisakhulumisa, bayakhulumisa dokotela indzaba yokuthi lapha umfundisi longumake uyacubeka aphindze abe ngibabe, asabuki loku lobulili bakhe. Angathi ukuthi ungayilobola uyithini wena, cause lapha sikhuluma sesibuka kanyana ku spiritual fathering, lapha naye uba nawe nema sons and daughters. Yeah dokotela, uyicedzile. Sihlushwa nje kuthi sasangena ku position letsite, ubese sewufuna kuphatha yonke indzawo la unga nala ungakaphathi khona. Kunjalo baba. Angithi lo muntu lona ungimake? Yes. Kufuna a switch nasafika ekhaya, yona le bible seyithi Ndathobela. Sefuna thobela indvodza nasafika esontweni. Sefuna sophethe emadvodza, uyabona? Ehe, so ngiko ke sekumele ukuthi ati ukuthi kule space lesi kuphethe bani, ngongikhona mina ngumsikati, ngigcotshwe uNkulunkulu, ngineligcobo, simyekela hola kule space leso. Nasafika ekhaya kumele akhumbule ukuthi oh, la sekuthiwa manje babe, babe, ngoba sesisekhaya sekho sontweni. Babe manje soyahola walobulili lobo. Ngoba sekusho leliBhayibheli, sekusho nemhambe nenchubo nelisiko. So ke ngiloko lesingakuveta ukuthi a cha, asikuthayime, ngoba kuyafana na in the secular, Mbuyisa. Ukhanda ukuthi make encenye ungupresident, ngoma ungispeaker, ngoma uyini, ngoma ungu-MP, uphethe lapha eParliament, ngoma uphethe kuphi, but funa akhumbule nasafika ekhaya ukuthi kule space lesi kwathiwa lo webulili lobu. Seyirole ya. Seyirole ya, safuna switch, athi chubeka babe. So into lengaba likhuni ke leyo, into lengaba likhuni, I think everybody ufuna be conscious ngako ukuthi cha, lapha ngaphathi kuphethe zimpence. Angase uphatha toti. Kukhona nje umuntu lo onemisimilo lesinjalo, nepersonality lenje, ufuna kuphatha yonke indzawo lafike khona. Uma ngeke caphela la kusasuwe sekwabekwa nanguya lapho, bathe imihlolo yethu naye. Amen, amen. Yabona, sakhuluma nje ngako kuhola nekuphatha kwabo bomake, dokotela. Sibonile lapha likakhulu sekunengi nje lamuhla bomake bagcotshiwe, labanye bobishop, ngiyabekisa ngelikhundla lithetulu kakhulu, baholi amabandla lamakhulu labantu labanengi, labo babe kwanze baningi kakhulu nalabo babe. Ngabe ungathini lapho, dokotela, sacetha ukukhuluma ngayo nje indzaba lapha, Rev? Bomake ngalokuthi sisuka ku culture, sisuka na ku history, sisuka na ku Old Testament, la khona bomake bebasemva. Uyukhanze uthi uyangena make sesimnikile na kuvele uyaqualify, iba ngumholi la, then ukhanze ukuthi unale inferiority complex, uthi bukela phansi immediate, malapha khuluma always ukhala ngekuthi emadoda, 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 kanti asisangenelana lokho. Akafanele nje ukuthi angene nangena lapho nguye nyalo, akafanele abathi comparisha nemadoda noma athathe ngokuthi labanye abantu bavama ukuthini. Uma ngabe indoda icomplaina, so kutawuthi complaina le ndoda ngoba mina ngingumfati. Mfati, oh. Kube bekuyindoda bekangeke, which is wrong, ngoba noma ngabe kuyindoda, le ndoda mabe lena nje vele ngile complainer, kithi awucomplaina noma kuyindoda noma kumfati, ngoba abantu abakethe endvodzeni, abakethe emfatini, bete uNkulunkulu. So kufuna ukuthi abantu bafundziseke, labo make nalabo babe, lababo make lababitiwe bafundziseke lokho, ukuthi mhlambe lamanye amadoda angabese aba ngathini, abahlokolota ukuthi wena uphethwe ngumfati wena, Umfati, ngoba lo mfati ungumfundisi ebandleni, as if nalakhaya uphethwe ngilomfati, bese indoda ifuna nje kuvela ibonakale ukuthi nayo isekhona, ibe ngathi iyamcinze cinzetela lo mfati, iyamnyathe nyathela, ngoba ifuna kukhombisa lokho ukuthi ngiyo lephethe, which is unnecessary. Umuntu akabe content la khona, athi ukuthi mina umkami uyangihlonipha, mina umkami uyangithobela, angeva labanye abantu ukuthi bathini. Ongabe usuyatihloma lamanye amabandla afile ngoba lo make, ngoba usilo laceni kwababe, so ufuna naye kwekuthi aphathe, ngoba So, make ugcina uphethe usuyazifaka ngoba naye ngiyindoda la. yempostoli, kusho ukuthi nami sengingumpostoli lomkhulu ngaleyo ndlela leyo. So ufuna ku-honorishwa njengalo mpostoli, sebayacabana. Honorisha make. Sekuyehlukana. Amen. Angathi ungathini asacetha kukhuluma nje, dokotela, ngale ndzaba? Naye lo make lobitiwe longumpostoli akakhumbule phela ukuthi ugcoke amajazi lamabili, Hey, waphinde Nkosi abe yami. ngumfati. Lokuhamba umdvwendwe emathendeni, kwasa ngalesihlanu kuma all night prayer njalo, ngalesihlanu, ngemgcibelo ku conference, ngelisonto sesontweni, ngemsombuluko uye South Africa uyoshumayela emathendeni. Oh, bo. Le ndvodza phela beyifuna kunatsa tinyosi tayo lapha, indvodza itawunathiswa ngibani? Uyakubona, indvodza ifuna kuphekelwa, ifuna kukhontwa nayo, ifuna kuserve. Kufuna ukuthi le balance ke loyo make lobitiwe abalansise, anake netidzingo tasekhaya. Angasho nje ukuthi hawu, baba uyati ukuthi Ubaba uyati. ngingumfundisi. Baba uya-understand. Empeleni, Mbuyisa, nawunamake lobitiwe longumpostoli noma longumprofeti noma longumfundisi, shangathi wena ndvodza nawungakabidwa ungaba nenhlitiyo lenkulu. Hawu, Nkosi yami. Ube nenhliziyo fana negana umuntu lonebantwana, umkhanzo lomunye nebantwana, funa ube nenhlitiyo lenkulu, ngoba batawukhuluma naleya ndvodza leya leyamithisa. Awu. Umntwana usathi awugraduate, Oh, yeah. Ibe umntwana khona usathi le awushada, ibe khona lesasingane sakhe sasesikolweni Ewu, Nkosi lesamithisa. yami. So shangathi ungaba nenhlitiyo lenkulu nawunemfati lobitiwe Awu, uyindvodza, Jesu. ngoba utawuhambela futhi batamema kubo free econference, bameme eJozi, ahlale eliviki. Abuye lapha etithi bashaye abantu, emadvodza afuna i-counseling. Hey. Uyakubona lokho? Efuna ngisho ebusuku. Seke vele bomake laba bapostoli, siyabanxusa, siyabacela abakhumbule emakhaya emadvodza abo. Basifake esilingweni phela, basifake esilingweni ngoba indvodza sayitawubona lo le mate, indvodza sayitawuba ne ichite. Isikhathi lesiningi nale me. Uthi ngisathane kani nguwe. Lelo fake Sathane. Awubalansisi tikhatsi, uhambela futhi uyoshumayela kuma conferences. Kukhuthata nje nabo bomake lokhanza ukuthi banalo lolubito, uyaliva, but lisonto lakilo akavumeleki ukuthi angema ashumayele. Kuba ngumshumayeli akusiko kuba ngumfundisi, kuba yileader, ngoba kuba ngumfundisi kuba yi-shepherd. So administrative now sel office lekuthi sowubuke abantu lapho kunemadoda, kunebafati, but kushumayela ungaba nelibito lokushumayela ungumake. Labanye amasonto ayende eliphutha ukuthi ngoba lo make u-active, uyakhuluma, uyakwati kubeka, uyakwati kuchaza libhayibheli, so asimgcobe abe ngumfundisi. No, tinto letimbili letehlukene. Lana se-administration uyaqualifya yini kuhola abantu? Angakwati kushumayela, but uyakwati yini kuleader? Kuleader. Ngoba nyala sekune governance lana sekune administration lana, yakubona, sekune management la. Uva kahle. Unaso yini le skill, ngesilungu baye bathi unayo yini enough emotional fortitude, lokusho ukuthi akasheshe acansuke yini, akasheshe ahlubuke yini, uyakhona kubeketela yini tinto matima. Yebo, uyakwati kushumayela, but uyakwati yini kuba ngala? Dokotela, ngenxa yesikhathi ngiyacela ukuthi uvalelise. Cha, asibonge kuwe babe Mbuyisa, sibonge kubabukeli, sibonge kusilalela. Singagcizelela nje labahlela tinkonzo emasontfweni abatihlele kahle kugwema i-confusion, kutoba nekuthula nebunye ne-direction. Kulokunye bomake abasukume njengoba kuyinyanga yabo. Kunjalo. Abasukume, bangatibukeli phasi, banelilungelo, bane right ukuthi ba contribute kuma services, ba contribute kuma worship service. Nekwekuthi ke is very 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 important ukuthi emasontfo abe gender sensitive. Kulesikhathi samanje, ushito dokotela, kunema developments on the ground. Nangabe i-constitution yabhalwa katheni ifinyeta bomake ukuthi banga contribute etinkonzweni, Ayilungiswe. Ayilungiswe. In fact, i-constitution ufuna ilungiswe now and then because iyeta le generation yethu ngeke kumele lokhu. Mbukele ekhaya, uyativela kubantu labadzala maye kumnanzi kuhlala nabo lapha e-studio. Lwati luningi kakhulu mbukeli, ngenxa yaso sikhathi ngabe siyachubeka nalo hlelo lethu. Ngithathe lethuba ngibonge kakhulu kudokotela na Rev Mamba. Ngiyabonga kakhulu bantu abadzala kusihlonipha nje singumsakato Litsini Libandla ukuthi nite la nitosisheleshela nalwati leninalo. Ngale kwaloko mbukela usibukela khona nawe siyakubonga lapho ekhaya. Chubeka usibhalele mbukeli, ikhona nombolo yethu kumabona kude. Ngale kwaloko ngithi buka ukuthi lihlelo landzela umbukeli, usale kahle.